Kaham no jotono ani vlog o, hwnkhe tini khe chwng kisa khaijak shoot ni bagwi. Tini jora clips tongkho ani shoot naharnani, aboni bagwi phaijak. Hwnkhe khaikha, tabuk norok nai tongdi. Tei sakchari bono kisa kisa clips rinai. Bo disturb khai tongdi gana. Nai tongdi. Ang bo kisa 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 je manmani phunukgano. Yak de tabo. Ready, one, two, three, action. Aw, phaikha. Mokha bupha. Bin bupha mokha. Maklo, phaikha la yango. Sir, ang nogo swijak chabi kwmai thangkha miya horo. Abo nogo kisa swina phainani. Oi! Rang tongo, rang bo tongo, ri bo tongo, ta jotono tongo, ta suitcase mane nwng bujiya diba, nogo twimani. Hwnkhe suitcase ni chabi maya? Chabi maya. Miya horo thukuru hwnkhe ang komol tola dai kalang thaka, hwnkhe horo rogo bujakha, hwnkhe phungo bujai nai hwnkhe kwrwi kha ta. Hwnkhe rang rok khe kwma kha sa? Rang kwma kha ako 50,000 wngwi tei 10 taka rok mano. Hwnkhe ngo mwtwi dorja ba jandala omo kheno khulokjak rok da nuk? Khulokjak to nukya, bising bwsang nokni sinjo rok da phai khokjak hwnkhe abo siniya wngkha ta. Nokni sinjo rok, sinjo rok ba. Sinjo habar bo kotor kotor tongo, emne chini nogo mairok bo khogo, hwnkhe abo suitcase chabi bo da khulokjak ang siniya wngkha ta. Hwnkhe tabuk tamo khainai? Bo o sinjo rok mungwi phano case rwi sidi sir. Abo je sebar ma rwtuk sinai kha. Sinjo ni mungwi bai case khainai ba. Sinjo ni mungwi case khainai ba. Hwnkhe ang bahai khe ani suitcase chabi rwtuk mane ba nwng rwtuk kari rwi mano ba ano. Kari me hwnkhe. Nwng extra nini yago kwrwi. Nwng police ni hwnkhe bahai khe suitcase chabi kaisa phano nwng rwtuk rimiya ba, nwng tamni bagwi le police chakri khai tongkha ba, nwng sikok romnani, dakati romnani, borok hamya romnani, nwng police chakri khai kha na ble. Amtwi ya. Sinjo ya ba, jespa kutu chibuk phano kutu nwng ma rwtuknai nang thang khe. Chwng do, chini police rokni daityo wngkha chwng tam sanai tabuk chwng information kaham khe maya sara chwng abono inquiry khaimaya. Oro information sa saimaya yaha police pala sala ta kisira ri supra jak hinai no. Nwng suiya da suiya si sari khe. Khogan babu, yang phaila. Sari sir. Bini ngo case sinar di. Khogen khagan ang saimaya babu baba saimaya khana bisingo maya hwnka khe nai no khobor tong police. No, gwnwi bihik bwsai walai lai to. Tamo chwng phisang walai lai man bihik bwsai walai lai ma chini suitcase chabi kwmana tong kok ba. Hwnkhe no thaino swngnai di ta, nwng no thaino swngnai se nwng wngna ble. Ani suitcase chabi hwnkhe ani thani se tongnai abo ani se tamni bo khogwi tongna sa. Ari nwng nini bwsaino swngnai di, nwng nini bwsaino swngya nwng bahai khe le nwng saka ba. Maya koti khe nai di nok police pala. Chwng police tang phai manai tongo. Ang just thaka no, no,